Nelitum pini dak Muhur Teron arong, Sorkari Gaonbura hem, neli hem lo. Laso neli nangtum aphan nangchopha nangkok alam abang ke nelitum rong isi kadokave chetong-et pen nelitum aphan akoi nangkipi pen nelitum lapuson, mane ahok hi pen nelitum aphan nangkikoi lapen neli pen la rong asar neli abang ke Sorkari Gaonbura lo lapen neli pu rong asar nelitum banghini aphansi, ahok hi pen neliphan, nelitum aphan akoi nangkipi. Laso aphuthaksi nelitum nangtum aphan nangchopha lapen nelitum kachingrum. Lapen la nangtum la kadokave media kedo-olo pang. Lasi la kadokave media atum aphan nelitum nangchopha ke lalo. Lasi ek number abang ke lapulo, mane photo ke-en aphuthak. Ta mane hadak la jitu a-location along nelitum aphan nangkikoi je hadak GPS ke-en dam ajo jelo 3 baji 17 tarik aningve, Muhur Teron arong vangpak si nelitum aphan laso alongle nelitum arong alongle along, photo nangke-en nangkechonghu. Lasi latum alanglitum la rong asor kadokave, laso alangtum lasonsi keklem lapuson neliphan akoi nangkipi lake abang ke nelitum ahok kali. Athe neli ta chechini la komantu aporsi photo ke-en nangji ma lapen mondol pensi contact lahai nelitum lahai ave. Lapen nangtum hadak lapusonsi neliphan nangkikoi je lapuson ajo longle nangkepun kanghu lapuson lo, labang nelitum ahok kali. Lalo. Ako dui number aphuthak abang, dui number abang ke pillar ke-e ta nangkanghu. Nelitum ke la pillar ke-e abang ke hala project pen, laso pillar lapu pen nelitum rong asor aphan mane ko-an ma nangtum alongle kele lapen nelitum alongle, nelitum project along alongle ko-an ma laso alangtum chechini, lasi nelitum la chu department pen kevanglo. La nangtum chichor chen noi. Nangtum longle la-anlo pu nangtum rong asor pen chechini pusi. Nelitum ke, nelitum jongjong ke labang department asorsi bang nangketoisi nelitum ke la chichor. Lakin nelitum aphanta, nelitum lata ke nangkekoi lapu-anlo je latum line nangkechor kanghu. Lalo isonlo. Ako son thom abang ke, tin number abang ke project along line kechor kanghu pulo lapen pillar ta nangke kanghu. Pillar ta nangke kanghu lata alanglitum pu arve charsilun charsilun pensi pillar nangke kanghu pu. Labang ke nelitum ahok kali, nelitum hala department asorsi bang laso nangkeklemlo, nelitum rong asor abang ke kechongdat dun. Chongdat mane la ini lamsam bang chichor noi nelitum aphan saki jun aphan pu lapuson ave. Nat la-an la-an pu ta kali la hala charjulonglo je hilik isi alongsi pharo pho, pharo pho long. Labang ta ahok kali. La-an vet neli lamvoi ke. Ke hala solar project atum. Latum lake neli rong abang ke rong thom abang ke effect lo, neli rong abang ke Muhur Teron arong lo, erong abang ke Nihang Terang lo, erong abang ke Kani Hanse. La rong thom ke effect, lasi nelitum arong abang ke nelitum chiklempo, hala Kani Hanse atum ta amethang pachiklem nang, Nihang Terang ta amethang pachiklem nang pu, lasi nelitum ke methang methang chiklem re pana. Lapusi neli ke pinkha run chot. Bang alongle kethiji, lapuson ke neli abang ke, lason kali, neliphan ke bang department, council asorsi neliphan ta bang appointment nangkipi, neli lapuson klem tapte. Lasi non nangliphan ke komatsi labangso akoi nangpi lo ne di? Laso akoi nangpi ke hala 17 arni, halaso news atum hala 17 tarik arni, 17 tarik arni, ajo 3:30 baji, 3:30 baji si nelitum aphan longle kipu nangchonghu pu, la long. Ke ta mane news along keklang. Laso along keklang ke nelitum aphan nangkekoi abang ke longle ke nangkipu nangchonghu, lapen pillar nangke nangchonghu pu labang ke ahok kali. Athe 3:30 baji ke ingting ko kopusonsi ke, kopusonsi kepunpo, kopusonsi ke photo ko thaipo. Labang nangtum ta tiok kachini hor. Lasi labang ke Kat madu arat tame lake chini, lapen ajo ke vangve, lasi lake angton met madu tame labang chini nangpo labang ke, ahok kali neliphan akoi nangkipi. Lapen laso along nangkechondun phru abang ke labang ke nangtum ington nangpo, laso chon phru abang ke lake amo vangve atum lo. Athe dak ke, laso amonit atum dak neli langlo, dak ke local amonit ta kali, bahire bahire amonit si nangchondun phru, laso nangchon phru abang ke, labang ke, hala nelitum council kechari atum la nelitum non CM, nelitum asar CM kachinghon Tuliram Ronghang sir, lapen hala Revenue EM Amarsing Tisso sir, lapen nelitum ladak kachinghon nelitum Borjan along Surjo sir kehai alanglitum si ingsaipo, kopima ahok kalima alang ma, labang ke non neli lamklar kachipi lalo. Si rilo. Tame nelitum dak akoi kevang nelitum Sorgeo gaonbura pen rong asar aphan akoi kevang abang ke lake ahok kali. Lake klardak pen neli nangthanlo, ahok, akoi kevang kali. Nelitum ajo phirlo ke punpe, kangting siring ke. Lake nelitum area, nelitum ahoi, nelitum adui, nelitum chichini. Lasi nelitum adui ahoi abang ke lake hala non ingel lepopo hala Arleng Kesun pen so, Tebru ahidi pen chenglok, so hidi kengkeng hala, Kehai Kro Mendu, Mendu pen nelitum ako hala Sanchom, Buluka Phang, laso aber along, Tara Adong do, laso Tara Adong pen nelitum ahoi Hanse Rong anta nelitum adui ahoi lo. Lasi non abang ke nelitum along abang ke laso rit choklem lang pupo, choklempo, anke chek inghin-epo, non abang ke nelitum alongle pu. Lasi hala Assam Survey abang thekdun-un-e le. Lasi laso alam abang ke lake kali, nelitum aphan ajo phirlo abang ke neli ta sisa kam chongdatdun. Neli 5 baji apor de kedamlo. Anke ladak pu ke 4 baji, 3 baji pu ke neli theklongle chini. Lasi lake akoi kipi thap ma. Na laso aphuthak pen labangso non la pillar ke-e taho, leng chor taho, ajo mate mondol kesarumpi kanghu taho pu lake ahok kali, lasonsi nelitum Sorbra pen keklem ako sor ala department atum nangtoi ahin pensi nelitum hoklo klemlo, arnamsi klem pen Block RVRA charsi pen nelitum son keklem kave. Lasi neli ahin pen alhumen. Nelitum asar CM kachinghon Tuliram Ronghang sir, lapen hala Revenue EM Amarsing Tisso sir, lapen nelitum ladak kachinghon nelitum Borjan along Surjo sir kehai alanglitum si ingsaipo, kopima ahok kalima alang ma, labang ke non neli lamklar kachipi lahenlo. Lasi neli abang ke hala sar atum kopima kangsai lahenlo. Neli lam la-an vetlo.